Rekomendasi vacuum cleaner cuma 1 juta. Ini dia Yustick Light Stick Vacuum dari Umeda Life. Dalam satu box sudah include yang seperti ada di video ya. Yang pertama ada curtain brush, round brush, combination brush, dan floor head. Dan vacuum ini bisa di-extend, jadi bisa menjangkau permukaan tinggi seperti gorden. Floor head bisa digunakan untuk lantai, vinil, ataupun karpet. Round brush bisa digunakan untuk sofa, sedangkan combination brush untuk dayanya cuma 450 watt. Dan suction powernya sampai 15.000 pascal. Filternya juga bisa dilepas dan dicuci loh. Nah, lihat nih semua debu dan kotoran terangkat banget. Kalau untuk vacuum cleaner aku percayakan ke Umeda.